Hello guys, nizere ko mumeze neza. Jewe ndaho ndashima, ndamahoro menshi. Mumbonye imbere ya kamera biba bimeze fresh. Rero ntaravuga n'ukuri, icambere style yonyine ndiko, ntimugire inzigo muri commentaire hariya, mubanze muyivuge ko hama ndaza kuyivuga après, kuko nibaza ko ntimumenyereye abantu b'aba journaliste baba bambaye iniro. Aha ndi kumwe n'abantu b'abaganginga, nta kintu na kimwe. Ba cameraman, banzumingire bien aba bantu nyine, urabona ko abantu babaga w'injyamuntu. So ni Jeje Jennifer. Kuri babandi badakunda kumara utuzina, urashobora kuvuga ngo Jeje, mugabo kumara izina navyo ni vyiza. Izina ryanje niryo. Rero tuzohora dukorana ku biganiro bizohora bica kuri Uzobaze Media TV. Uzobaze Media TV. Uzobaze. Uzobaze Media TV. Ya, aba bagabo rero barasovye vraiment ahantu nzokorera kuri Uzobaze Media TV. So hama rero nizere ko mumeze neza. Abo bitameze neza, Imana irahari kugira ngo ibashikeko, mukomeze kwihangana. Hama rero je ndi dynamique. Abantu rero batazi agafaransa, tuvuze dynamique ni ikintu novuga ati kibangutse. Nimba rero uri dynamique, cuba dynamique na hariya mu kudukurikirana, ucugurura ikiganiro gusa, vyonde kuri s'abonner, partage, j'aime, commentaire. So tutarinzira muri ibintu vy'ama style, reka basi aba bantu babanze baravutse vraiment abadukurikirana kuri Uzobaze Media TV. Ndahera kwande ga hagati y'unu ni ubuhe mutowe? Reka baraza kutubwira, bariya abantu barazi kubona neza. Aha ndakuramukije. Urakoze cyane. Umeze neza? Ego, ndashima. Ya, turaguhaye ikaze kuri Uzobaze Media TV. Urashobora kuramutsa abakunzi ba Uzobaze Media TV. Ndabaramukije namwe bakunzi muko muradukurikirana ngaha kuri Uzobaze Media TV. Ku mazina nitwa General Mateso, ndi umuyobozi wa General TV Burundi, ndi umukinyi wa sinema. Kabisa, jewe ntanguriye mu mitoshe inde generale. General Mateso. Generale Mateso, nababwiye tugenda kimwe kimwe ku kindi. Generale Mateso, jewe rero hari ukundi kugira ngo menye ibintu neza n'akazina ndabaza why. Reka tubanze tumwihoze uyu, tugenda aha naho k'uyu mutamba hano w'ubwanwa ng'uki sinzi nyene ko ari umumizirima, navyo nza arabibwira. Ndakuramukije. Amahoro cyane. Meze neza? Ndashima. Ndamutse abakunzi ba Uzobaze Media TV. Bo nk'umuntu nyene yahamagawe kugira ngo dufashanye kugurura ibikorwa vya Uzobaze Media TV, ndabaramukije cyane. Ku mazina kumbure ngira ni nk'umuntu yobake, kumbure ngira gishiramo YouTube, ngira niwe yoba atanze. Reka ndamidondora kubera abatunze ama YouTube mu telefone yabo baraba bakunda ibikorwa ndundi baranzi. Jewe okay, nitwa Mayeri. Base nukuri jewe mva ntegerezwa gutwenga amazina y'abantu bo ngaha yanyishe inde. Mayeri mu Kirundi uko nyene ukuryumva. Bisigura ko ukora amayeri menshi. Tumenyera abantu bakora amayeri n'umuntu nyene tuyeri hariya aragerageza kwigirisha ukuntu. Kubera iki mayeri? Bo ivyo vya mayeri ku buryo jewe sinshobora kubimenya. Wewe undavye niba ushobora kumenya ko ndi umunyamayeri canke ntayafise. Bisigura ko bakaguhaye kubera ko amayeri yawe. Bo abakanyise n'abafana banje. Hariho n'abandi bakibungira ko ari kiramvu babonye ati mayeri burya ntirikwiye muri paruwase ya YouTube, baca baravuga ati tugushire ku kiramvu. Neza cane. Turabandanya, sinataye na generale hano. Generale namwumvise ngo ni Generale Mateso. Ku bantu bumva Igiswahili, tuvuze Mateso, umuntu yatesetse, ni ibibazo vyinshi n'amagogo. Kubera iki Generale Mateso? Bo nibaza General Mateso ni kubera umuntu aragira izina bivanye n'ubuzima yaciyemo. Je ndi umuntu yaciye mu buzima bugoye, nahuye n'amateso menshi cyane. No gushika kuno sinari nzi ko nzogera kuno mwanya, ariko raba nahageze. Neza cane. Generale Mateso aravuze ngo Mateso ryavuye kubera n'ubuzima bayemwo. Abantu babaye mu buzima bw'amateso, vy'ukuri mugira agatima hariya. Generale Mateso yashitse, nibaza ko ashobora kubaganiriza vyinshi bijanye n'ubuzima, akabigisha n'ukuntu mwokwitwara. So reka rero sinje kure cane. Oh, iyi TV novuga ati niho tukitangura, ariko ndabasavye vraiment muri bwamwe n'urukundo, tuzokundane, bizogende neza. Twebwe turangwa n'urukundo vy'ukuri. Tugure mushobora kwibaza mbega journaliste wayi yambaye iniro, ni ibintu bitamenyerewe, sinzi. Jewe ahantu turi ni kuri Centre Jeune. Ku bantu bahazi, murabona ko inyuma hamwe bakinira niho turi. Nuko nyene cameraman afoto yose, mugabo kubahazi muca muhabona ahantu. Rero jewe uno munsi nabonye hakoraniye abantu benshi, baca bampa condition ke waba umu journaliste wareka utegeza kwambara niwe bashije. Ndagerageza gusa mumbwire ko naberewe, ntimubishiremo inzigo. Rero ngoma nibariza aba bantu kuko nababonye. Ku batabazi, barasanzwe bakina amafilime atandukanye nka Mayeri, muramumenyereye mu Ntore Ntindi. Ndabizi abantu benshi barakunda Intore Ntindi. Mayeri afise filime yiwe. General Mateso nawe atubwiye mbega hari filime wumaze gukina? Bo jewe filime ndamaze gukina nyinshi cyane. Ndiko ndanakina filime bita Ihohoterwa, iriko iraca kuri General TV Burundi. Ndiko ndakina filime nyinshi zigiye zitandukanye. Narakinye mw'ishari kwa Muco Light, ubu ni Light Company Film. Narakinye ahandi henshi hatandukanye, narakinye kuri Bobo Box Entertainment, ndakorera ibikorwa vya sinema, nkorera ahantu henshi hatandukanye, ndakorera no kwa Mayeri, Mayeri Kiramvu, Mayeri TV show, hose muri make je nkorera aho ngeze. Ya, ukorera ugeze, bisigura ngo ndi hagati y'ivyamamare. Iyo twumvise abantu tugira opportunity, abantu bakina amafilime, muba muri abantu muri high. Ndabesheka, Mayeri? Bo, ego, tuba turi high. Ndakunda Mayeri cyane. En fait reka tubivuge kugira ngo wewe uri umukinyi wa sinema, nka wewe uri umunyamakuru, duhurusha unyiyumvira ati Mayeri ngo nkukoreshe ikiganiro, nuko uba warambonye. Uyu munsi turiko turavugana, hariho umuntu ariko arakina filime arenganye no mu nzu iwabo batamuzi yuko akina sinema. Ko twako tuvuga ko Mayeri yaravuze ko yagiriwe opportunity ko ngo ari abantu benshi bakina bataramenyekana. Urumva rero no musi ndi kumwe n'ivyamamare, ko naje Mayeri namuyondeye kubera ko ndamuzi ko ari icyamamare. Kandi urumva ahantu nagiye uno munsi, je nuse ko kuri Centre Agency natayisije ko hari ibintu vyinshi, ndahasanga Mayeri, ndavuga ati: "Oya, uyu mugabo ntashobora kuncika." Ce ndahasanga na General Mateso. Rero je ndagomba kwibariza mwebwe mwaje ngaha. Jewe nuko nyene bambloke hajya ku muryango, ndavuga ati: "Reka nze gukota akamiro." Mugabo irifo ko ngenda kugira ngo ndabe ibintu biriko birahabera. None muri Centre Jeune hari biki? Ku batabizi, uno munsi ni biki? Mbo, en fait, ku icambere, kuba waje wambaye uku nta kosa ririmwo. Ntaho vyanditswe yuko umunyamakuru w'umukobwa aguma yambaye amapantaro, kuko iyi ni impuzu y'akaranga k'Uburundi. Kwambara umushanara ari umuntu w'umukobwa biri mu karanga k'Uburundi. Rero ntiwisigure cyane, kuko usiguye biba bipfuye. Waberewe, point entre. Hama ibikorwa tugiye gukora ni ibi: twaje ngaha kumushyigikira Mutama Gaposho. Hari kumbure festival, nabonye festival igomba ibere ngaha y'abakaraoke n'abakaraokere canke n'abakaraoke, abakaraokeze n'abakobwa. Jewe ntavyo je ndi umujournaliste, nimumbaze ibintu vy'amakaraoke n'ibiki. Ni competition hagati y'abantu Abatumva igifaransa, competition n'amahiganwa. N'amarushanwa y'abantu bo muri karaoke. Rero nkuko dushigikirana, Gaposho ni umuntu wacu, natwe twaje kumushyigikira. Gaposho akina sinema, ndabibutsa ko ari nawe ari mu bantu ntari no mu bantu, ni umuntu yatanguje karaoke ngaha mu Burundi. Ni umufondateur wa karaoke ngaha mu Burundi. Ni umutama baramuzi, yaririmbye nyinshi, Kazoza keza ntikari mwibarabara. Utayizi ngira ni wa wundi adafise radio nkiri wabo. Ashaka ari Bataciye no kw'ishure, utayizi batagiye no mu wa mbere. Jewe ku karimbo ndibuka ko naje nshiga hariya muri primaire batwica mu Kazoza keza. Uwo rero bavuga Gaposho niwe yayisohoye. Yego. Niwe mwaje gushigikira. Ah, wiyumva gute kuba waje gushigikira Mutama Gaposho? Mbo, je numva nezerewe cyane kuba nashoboye gushika ngaha ku bikorwa kugira nshigikire ibikorwa vya Kaposho vya competition. Ni ibintu, ni n'umuntu nkunda cyane, ndakunda uturirimbo twiwe yaririmbye twa kera turyoshe, ndakunda ukuntu aririmba, ndi umwe mu bafana biwe muri make. Cyane, abafana ba Gaposho rero muce muduza ikiganza hejuru. Ku batamizi, ni Mutama novuga ati imyaka yiwe vraiment n'ibikorwa akora, n'umuntu akuze cyane. Naje ndamuzi rega, najewe sinjye ndabarondera, naje ndabakurikirana uko biri kose, murabizi. Ni umuntu akuze kandi aririmba neza indirimbo z'akaranga. Urumva nyene twaje kugira ngo dushobore kumushyigikira. None wipfurije iki Gaposho nk'umuntu waje kumushyigikira? Ah, premièrement, ugiye gushigikira umuntu, uko biba biri kose umwifuriza amahirwe. Kandi kame mujya yagiye mu ma competition menshi, ntiyaje nko guhiganwa, ahubwo we yaje nko kwifatanya, yaje nko gushigikira. Urya ntitwomushyira mu baje guhiganwa. None we warubatse inzu woja guhiganwa ni gute? Urya ahubwo amahirwe masa. Neza cyane, ati amahirwe masa kuri Yarubatse Gaposho. izina. Muri make, Gaposho yarubatse izina, ntiyaje guhiganwa. Ego, yaje guhiganwa, ariko yaje no gushigikira ibikorwa vy'imico y'akaranga vy'Uburundi. Batwemeza yuko amahirwe n'aya amahirwe arayiwe. Neza cyane. Kameramani naza kuba ari ngaha, araza kubibereka, muzobibona neza yuko atarasanzwe. Basa cyane gose, ndabashimiye, bipfurije amahirwe Gaposho ko bizagenda neza. Ndabashimiye, bakunzi ba Uzobaze Media TV. Ciao ciao, naho utaha, Imana ibahezagire.